Акӏэ жыӏэт. Он воскрешающий из мертвых, ему присущи слыхать воскрешающий еще до воскрешения кого-либо. И это подобно тому, как он был Творцом еще до сотворения всего сущего. Аллаху Теалэм къигъэщӏар къимыгъэщӏ ипэкӏэ къэгъэщӏакӏуэкӏэ узэреджэм хуэдэ дыдэу, мис а игъэлӏэжар къимыгъэхъуж ипэкӏэ къэгъэхъужын жыхуиӏэ цӏэр, Мухьи жыхуиӏэр иӏэу уеджэу щытын, къимыгъэхъуж ипэкӏэ. Уеджэу, уеджэну къелэжь. Ауэдэу щытщ, ар бгъэдэлъщ жиӏэурэ, ар нэгъуэщӏ цӏэ къихьри, модрейм иригъэпщэжауэрэ. Иджы ар ауэдэу сыт щӏыщытыр, акӏэ къокӏуэ. Это потому, что он над всем властен, все нуждается в нем, все легко для него, и он не нуждается ни в чем. Ар ауэдэу щӏыщытыр иджыри къэс жытӏар, Аллаху Теалэ зыми хуэдэххэӏым ара, Аллаху Теалэ сытми хуит ещӏ ара, Аллаху Теалэм и къару сытми пэлъэщ, полъэщри ара. Зыкӏи зыми ещхь, ара ар ауэдэу щӏыщытыр. Иджы къыбгурыӏуэкъым зыгуэрхэр абдежым дей дауэ къигъэщӏар щымыӏэу къэгъэщӏа, зыри щымыӏэу езыр къэгъэщӏакӏуэу дауэ зэрыщытыр? Дэнэ дей ар щыщӏидзар? Уи акъылыр хэзэрыхьыну а дэрс кӏуами къызэрыхэщам ещхьу цӏыхур езыр мис щыӏэщ, езыр къызытехъукӏыжар и адэр, и адэм и адэр. Ауэдэу дэкӏуейуэрэ Адэм дей нос. Адэм дэнэ къыздикӏыжа? Алыхьышхуэм дей. Акӏи укӏуэну? Уӏэбэну акӏи? Ауэдэурэ укӏуэцӏрыкӏыу щытмэ, мыр мыбы къытехъукӏыжа, мыр мыбы къытехъукӏыжа, мыр мыбы къытехъукӏыжа, жыпӏэурэ уӏэбэм, уӏэбэм, уӏэбэурэ Аллахь Тэхьэлам дей уносри, акӏи уфӏэкӏыну? А? Абы фынэсу щытмэ, ар шейтӏаным къеӏущэщурэ цӏыхур. Мис апхуэдэурэ ущыкӏуэцӏрыкӏ, акӏи кӏуэцӏрыкӏ жиӏэурэ, шейтӏаным ущигъэуэну, уи акъидэ зэблихуну, уи фӏэщхъуныгъэ уи гум ирихыну. Мис апхуэдэу хуейуэрэ, мис абдежым дей фыкъызэтеувыӏэ. Абы уи акъылыр хозэрыхь, абы уи щӏэныгъэр нэс. Мис Аллаху Теалэ пэублэншэщ жиӏэр. Псоми пэублэ яӏэу. Аллаху Теалэ пэублэншэу зэрыщытыр ар гъэщӏэгъуэну егъэлеяуэ. Иджы къыбгурыӏуэ, къыбгурыӏуэ, уегупсысу укӏуэцӏрыкӏыу укӏуэцӏрыкӏыурэ псори къигъэщӏа, дунейри, дуней зыкӏуэцӏым итыжри, нэгъуэщӏи псори къигъэщӏа. Абы и пэжи щыӏа, щыщыӏами зэман пыухыкӏа, е ар дауэду, ар дапщэщ. Уэри уи акъылыр нэсым къоувыӏэ щӏыпӏэ дей, укъыщыувыӏэн хуейуэрэ акӏэ ухыхьэу щыщытмэкӏэ уи акъидэр пфӏэкӏуэдынкӏэри хъуну. Сыт исри Аллаху Теалэм хуэныкъуэщ. Куллу шейин илейхи факъир. Ар мэлэӏичхэм дей щыщӏэдзауэ нэхъ цӏыкӏу дыдэ къигъэщӏахэм я дей щиухыжу псори Аллаху Теалэм хуэныкъуэ. Цӏыхури, мэлэӏичри, жынрикӏи, уеблэмэ мыдрей псэ зыхэмыт, псэ зыӏумытхэрикӏи, псори Аллаху Теалэм хуэныкъуэ. Езы цӏыхухэм закъыхуигъазэу, Уа, цӏыхухэ, фэ псори Аллаху Теалэм и дей фыщыфакъырэщ, къригъэкӏыр фэ псори Аллаху Теалэм фыхуэныкъуэщ, ауэ езыр зыми хуэныкъуэкъым, зыми хуэныкъуэкъым. Мис ауэдэу щыт пэтрэ цӏыху къызэрыгуэкӏыр зыӏэтыӏэу Аллаху Теалэм хузэфӏэкӏым хуэдэ гуэр, хузэфӏэкӏ хуэдэу ауэдэу егъэлеиныгъэ ӏуэхум хэзылъхьэ гуэр щыщыӏэм и дей ар богъэщӏагъуэ. Ар богъэщӏагъуэ, ар къызыхэкӏым мис а цӏыхум мыр хузэфӏокӏ, мыри иӏэщ, мори иӏэщ, жаӏэурэ куэдыӏуэ ирапэсурэ здэмыхьыпхъэм нэс драхьейри ара, къыздэувыӏапхъэр ямыщӏэжу. Къурӏэным шэхиду дунейм ехыжахэм теухуауэ, Аллаху Теалэм и гъуэгукӏэ кӏуэдахэм теухуауэ лӏащ, ахэр жумыӏэ, атӏэ ахэр псэууэ Аллаху Теалэм и дей ерыскъы къыбгъэдэкӏымкӏэ ар, ар ягъуэту щыӏэхэщ, жиӏэрикӏи Къурӏэным ит псэу щыӏэ. Псэу. Щыпсэукӏэ Хьэ абы селъэӏу мыхъурэ, хьэ абы зыхуэзгъазэ мыхъурэ, жиӏэу зыгуэр игу къэкӏынкӏэ хъуну цӏыхум. Уэ иджыпсту къыбгъэдэт цӏыху гуэрым ухуит-тӏэ зыгуэркӏэ уелъэӏуну, мыр къызэт жыпӏэу. Ухуит. Мис мы телефоным деж щылъщи, кхъыӏэ мы телефоным къэгъэкӏуати къызэт жыпӏэну. Ухуит уелъэӏу, цӏыхум уелъэӏуну. Ухуитщ. Ауэ Ауэдэ къэпщӏмэ, модрейри псэу, Шэхьид. Абы уелъэӏу хъуну абыкӏэ? Лӏо щӏэмыхъуну? А? А? Зэрылӏауэ пщӏэу щытым, лӏам уелъэӏуну уепсэлъэну абы жэрдэмыкӏэ. Алыхьталэ фӏэкӏ узэлъэӏуну зыри щыӏэкъым. Аха, лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ сыт жыфӏа? А? Плъагъуу щытыну. Псэу къудейкӏэ ирикъум, ара? Къыбгъэдэтын хуей гъунэгъу, ара? Къыбгъэдэтын хуей, къыпхуищӏэфын хуей. А? Псэу къудейм тепщӏыхьу, абы мыдрей цӏыху къыбгъэдэт ӏэпкълъэпкъым псэ хэту зыгуэр къыпхуэзыщӏэфынумрэ, мо псалъэ къудейм зыкӏэрыпщӏу зыгуэр къыпхуищӏэну гугъуу щытмэ, ущыуэну егъэлеяуэ. Ар мис а псалъэ къудейм зыкӏэрыпщӏу, а псалъэр къикӏымрэ ар зыхуэхьыпхъэмрэ щумыщӏэм дей мис апхуэдэ гуэр къыпщыщӏынкӏэри хъуну, мис апхуэдэ гуэр къыпщыщӏынкӏэри хъуну. Атӏэ абы я псэуныгъэр езыхэм я псэукӏэ гуэрура. Мис ар езыхэм я щхьэ ӏуэху зэрахуэжу, езыхэр зэрыхуейм хуэдэу я щхьэ япӏыжу щытатэмэ, عند ربهم يرزقون жиӏэнутэкъым. يرزقون жиӏэм сыт къикӏыр? Аллаху Теалэм ерыскъы къарет. Езыхэм зыгуэр ящӏэфу, зыгуэрым иратыфу, ауэдэу щыткъым. Аращи, езыхэм зыхуэбгъэзэн хуейр атӏэ хэт зыхуэбгъэзэн хуейр? Ар къезытыра зыхуэбгъэзэн хуейр? Ризкъыр къезытыра? Лӏо ар щӏыжытӏар? Ар жытӏэну хуей щӏэхъуар сыт? А? Псори Аллаху Теалэм хуэныкъуэщ, жиӏэм теухуауэ щытауэрэ. وكل أمر عليه يسير. Сыт абдеж жиӏэр? Это потому, что он нет ничего подобного. Это потому, что он над всем властен, все нуждается в нем, все легко для него. А, иджыпсту сыкъызэджар мис а псори абы и дежкӏэ тынш жиӏэра. وكل أمر عليه يسير. Сыт иӏысри тынш. Аллаху Теалэм псалъэ къудей къыбгъэдэкӏыу щытмэ, абыкӏэ зэфӏокӏри йожьэж сыт иӏысри. كن жерикӏи فيكون. Аращи, мис а псалъэ къудеймкӏэ икӏи псэи хелъхьэ, икӏи псэи хех, икӏи къегъэщӏ, ерыскъыри кърет, цӏыхум кърет зыгуэр, цӏыхум ӏихыж зыгуэр. Дунейм ехыжа иужькӏи къегъэхъуж, къегъэтэджыж а псори зыкӏи къытехьэлъэкъым, а псорикӏи абы и дежкӏэ тыншщ. И щхьэмкӏи дыкъызэреджауэ, фэ фи къэгъэщӏынри, фэ фи къэгъэщӏыжынри зы псэм и къэгъэщӏыкӏэм, зы псэм и къэгъэщӏыжыкӏэм хуэдэщ, жерикӏи къокӏуэ. Акӏэ сыт? И он не нуждается ни в чем. Ари нетӏэ жиӏа абы ещхь гуэр. Аргуэру нэгъуэщӏ жыӏэкӏэкӏэ жиӏэжурэ Аллаху Теалэ зыми хуэныкъуэкъым, атӏэ езыхэр къигъэщӏахэр езыр зыхуэныкъуэра. Акӏэ. Он, он нет ничего подобного ему, он слышащий, видящий. Арикӏи а жиӏахэм я дэлил хуэдэу къихьыжурэ аят къехьыж. Ар ауэдэу дыщӏыщытыр сыт? Абы хуэдэ зыри щыӏэкъыми ара? А нетӏэ къыжытӏахэр Тхьэм фӏэкӏа нэгъуэщӏым бгъэдэлъыфынукъым. Ауэдэ зыбгъэдэлъ щыщытмэ, ар хэт? Ар Тхьэуэ ара. ليس كمثله شيء абы хуэдэ зыри щыӏэкъым. وهو السميع البصير. Абы псори зэхех, псори елъагъу. Жыхуиӏэр ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейри, ар зи дэлилри къыжытӏауэ щытат. Зы лъэныкъуэкӏэ Аллаху Теалэ зыгуэрым хуэзыгъадэхэм епсалъэ хуэдэ мэхъу, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ Аллаху Теалэ а иӏэщ жиӏэу къэкӏуахэри нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэн хуейщ жызыӏэхэм, ахэми яхуэгъэза мэхъу.